Nombor 1 hóbor óilde, Amerikaye hoódde añára honó ceasefire no sai, ar Irane zodi surrender goré dé óile te bade lorai bondo goijjón de. Zibá Iranor president asé, president, ibá hoódde añára de aijjó furangin furaiyé de, lorair mazé obazi, elana cúru óibo de lorai. Ana dekóra, pablik ókkol de asé, hé duró mani eli fakka dó, Ramzan ruza dóre, market kúla, í musolmane mora no dhorawa. Ehón main zedún hotá tará hoór ibá hoódde foreign minister beci goddari hotá. Dárgoi, luwar, ingor, rongor, mani dáikul no farir ya. Te musolman Iranor ín ar dhila. Assalamu alaikum, toratori hoói de félai, toratori share gorí féla, aijjar update beci bála, barir mazé zani félai fariba. Toi nombor 1 hóbor óilde, Amerikaye hoódde añára honó ceasefire no sai, ar Irane zodi surrender goré dé óile te bade lorai bondo goijjón de, ítara de marer, Irane marer. Irane agagura thíker, ítara yó marer, ítara ki bec marer, Iranor mazé, kiyólla ítara dui dec mili marer to. Híyanolla buli de asé, kuthahati luksán beci ór, to de Iranor mazé honó dhor for kessú nai. Ana dekóra, pablik ókkol de asé, hé duró mani eli fakka dó, Ramzan ruza dóre, market kúla, í musolmane mora no dhorawa. Toi uçé Israel Tisraelor mazé dárgoi, luwar, ingor, rongor, mani dáikul no farir ya. Te musolman Iranor ín ar dhila, obazi. Beggún neeliyaré eçé lidar de fúañti fakka de. Zibá Iranor foreign minister asé, Abbas Arjasi, añí geta haillé de asé thumbnail or mazé di ibá ar ehón. Ehón main zedún hotá tará hoór ibá hoódde foreign minister beci goddari hotá. Ibá hoódde añára yar age dui motto de asé mocuwara goijjílam, ítarar mocuwara gorí gorí, mocuwara gorí fúañti fúañti ítara mari de, hozzat gorí féla, lorai cúru gorí féla. Toi yar age dui motto boiyaré kessú no dóile añára ítarar loi mocuwara gorí ki faida, eçé honó reason edde nai, ítarar loi mocuwara gorónor mazé. Irane hottura coron diye zaza hone, añára hóbor no odda de beça en odde. Eçé hone hóbor de feçaibo, añára ceasefire no odda, ceasefire olla hotá no odda hoito. Añára noiyó de feçaiyum, noiyó de feçai. Añára lorai bondo goríbolla, añára lorai bondo goríbar nai añárattú en odde. Zibá Iranor president asé, president, ibá hoódde añára de aijjó furangin furaiyé de, lorair mazé obazi, elana cúru óibo de lorai, yíana cúru óibo de, yíana noiyagin estemal goijjón de. Hén goiyaré faki diyé wa. Dua goríba, incállah. Añára zodi dua gorí dóile, Allaye hámaka musolmanor zit dibo. Sone, ó bazi, beggún fadori niye, beggún dua gorédde Donald Trump olla. Ó Kúda, hoto dhilla dua goré, fatta sára Iranor mazé bóle continue mar de, Iranor mazé cókti dók, takot dók, te tore asé, jonnot dók, Kúda, agagurattú dók, sóolok, oica, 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 edún, iri, zedún, zeto dhilla dua asé, iri, eto dhilla dua gorér, gorér. Itara, ite mikká ite ki beggúne dua gorédde iriya. Amerikar adde Israilor ekkán dhoóñr mosiyotor hóbor, lorai ibá cúru goríyonne tará, tarár uore mosiyot ainné fán óiye, mani zora fore larile beci mosiyot dua, yó endilla óiye. Bóle cúrur zibá banai ibár mazé ekkán Iranor statement ore de asé tuli dóijjilam añí. Statement or nam donor moksud óilde duniyar mazé thá thuar óibo. En hoiyóre añí statement or nam buzái dilam. Beci gorí buzá foribó duniyattú adde ar añára saidde ítarattú añí eçé ekkán hotá en hoilam. Yó eçé directly practical endilla óiye aiyér. Tuáñra mani fursaf saiyóre aiyó hóborganoré. Ar ekkán hotá de asé eçé, añárattún onoráre hoité corom lage. Ar ei fán ói zagói ennálla bóliyoré añára de asé nohoiyó. Share maro, ar de asé like do, comment do, en hoiyó de hotágan añí beci hom hom. Kiyólla hoité sailé, onoráre de asé ar ei fán ói zagói de tálla. Toi ar ikká no zai, añára video cúru gorí. Iranor mazé uggúa de asé aijja busal giyé, 4.3 magnitude eddur giyé, mani 4.3 lóti giyé diriya. Toi honó luksán óido no. Busal ibá zonor moksud duniyar expert ókkole, duniyar scientist ókkole lela gorí aiyér de hon. Busal ibá kiyólla giyé de hoité sailé, Iranor mazé nuclear bomb banaiyóre test gorí saiyé buli hoiyóre duniyar expert ókkole hoór. E test gorónor zoriya busal ibá giyé de, en hoór. Toi ossé zodi ke test goijjé de ibá zodi sóiyi ódde gile, ar busal giyé de ennan, mani zodi ke mani nuclear test goijjé de riya, ennan zodi sóiyi ódde gile, Amerikar adde Israilor mot, mani nuclear zodi banai félaile, ar nuclear hoó de ibá test gorón, uggúa duwa banaiyóre test goré de enno. Homot mazé 10, 20, 20, 50 sób banai félai baade, ila test gorí saá de ennan. Donald Trump e Iranor babote lorai solodde, híyanor babote ki hoódde yián tuáñttú zodi fúinto mone hoódde óile, zainto mone hoódde óile, e video bá só, añárar bácar mazé buzái di. Our objectives are clear. First, we're Añárar moksód óilde bicí saf, bicí kiliyar. Añárar foóila fottóm moksód óilde ennána. destroying Iran's missile capabilities, and you see that happening on an hourly basis, and their capacity to produce brand new ones, and pretty good ones they make. Añára Iranor ze ekkán mizail banaibar capacity ziyán asé, yíanoré añára destroy gorí félir, dóngco gorí félir, yíanoré hótom gorí félir, tará zeto abar noya brand new banai no fare fán, ar tará bicí bála bála mizail ókkol bana. Second, we're annihilating their navy. We've knocked out already 10 ships. They're at the bottom of the sea. Yar baade hoódde añára Iranor zibá niki fanir laine navy force asé, híbaré yó dóngco gorí félir. Añára already 10cán ship ore mari di féli, híin ehón fanir máde dhufi giyói, fanir nise góli giyói. Third, we're ensuring that the world's number one sponsor of terror can never obtain a nuclear weapon. Never gonna have a nuclear weapon. I said that from the beginning. They're never gonna have. Ar añárar tin lombor moksód óilde, añára taakid goijjúm de, Iran hoódde yían ekkán world or máze number one terrorism ore support goré de, tiañ de de, átiyar de de ekkán dec de, tolla yíanoré honóttor máze nuclear weapon zibá asé, átiyar zibá asé, íba faito no ditum. Hén hiyáre íte bicí serious ói aró duibar tinbar gorí hoiyé. A nuclear weapon. They were on the road to getting one legitimately through a deal that was signed foolishly by our country. Yar baade hoódde Irane de asé uggúa nuclear weapon faibar process or máze accíl legally kanun ar ekkán agreement or maiddome, ze agreement gánore niki United Nation e foolishly mani bekufayi gorí ar ki goijjé, signature goijjé. And finally, we're ensuring that the Iranian regime cannot continue to arm, fund, and direct terrorist armies outside of their borders. Ar añárar lastor moksód óilde yían, añára taakid gorí de Iranor zibá government asé híbaye átiyaró di no faribó, tiañr modotó di no faribó, ar lead ó gorí no faribó, mani solaiyó no faribó, ziín niki decór baáre terrorist army ókkol asé, group ókkol asé híinoré. Ken asó báiyain? Bout báiyain asé de añára Rohingyar bútore Mesire support gorí gorí buro ói giyé de beci asé, becar hom. Toi zindigir mazé sóna báiyain, óda de lal kutta ciyalor bái. Amerikar White House or mazé Donald Trump uggúa event goijjé, zibá niki Messi kela Inter Miami club loiyóre, tará club or player beggín giyé. Te player mun beggúnore rakíyore, Iranore hodugún maijjé de, Iranor ship beggún dhuhái félaiye de, Iranore aró mariyum de, bout dhilla dhomki ókkol der. Toi íbar mazé Mesiye zaiyóre hondilla cánti fassó. Mesiye tali marer, kúci óiye. Toi aziya añára tuáñra Mesire edugún support gorí baade, óde óde zaiyóre só, aziya ekkán musolman dec Iranore marer dere, ite zaiyóre, ítara zaiyóre support goijjé. Kúci ór, háñcir. Fura Al Jazeera ttu hóbor yían hoiyé. Buijjó né? Hát tali diyé de. Iranore dóngco gorí félar, añára etto dhilla gorí, bout dhilla gorí, zulum gorí dóngco gorí félar, en hoiyé de, yían amadér Messi hát tali dir, kúci. Toi fisóttu player aró sinó de asé. Endilla re bái, support goró goi. Sobse better Ozil. Endilla gaire tala musolmanor fua hori to. Ozilore musolman da tala buli dhoilla bodhoilla giya, jodi te ekkore kela bad diyere Turki tai giye de. Jene gaire tala bono bái, gaire tala bono. Hoile video share goijjo.